Tihdamnak cu na covo a si, ziangahtile Jesuh in na damnak dingah a man a pek zo ruangah. Nitin Manna, January ni 27, tlawngkai ni thum. Jesuh ih hriamhma cu na damnak. Kanmah ih sual ruangah hriamhma a pu, thil ṭha lo kan tuah ruangah vuaknak a tong. Hrem a tuarmi cu kan damnak a si. Vuak a tuarnak cu kan rundamnak a si. Isaiah 53:5. Mel Gibson ih zukmi zuknung movie The Passion of Christ timi thawn pehpar awkin mipi ih lungkim lonak au aw pakhat. Jesuh ih tuarnak cu rapthlak luar tuk lawmlam timi cu na thei ve ko ding. Cumi cu a dik lo. Jesuh tuarnak cu khami hnakin nasa sawn lai ti ka lo sim duh. Baibal in cross par ih Jesuh ih a hmuihmel siatmi cu milai zohman ih an tuar dah lomi a si, tiin a sim. Isaiah 52:14. Movie sungah cun an vuak hnu hmanah Jesuh lemcangtu actor James Caviezel cu zohmawi hmuihmel a keng thei lai. Sikhalsehla a tak ih cangmi Jesuh cross par ih an thlai lai ah khan anih cun kan zoh duhnak dingah pianhmang ṭhatnak le mawinak a nei lo. Kan thinlung le kan mit latu dingah mawinak zianghman a nei hrimhrim lo a si. Isaiah 53:2. Jesuh cu zoh awk ṭha loin nasa tukin vuakvelh le siatsuahnak a tuar a si. Cathianghlim in, "Ka zaangah in dawt ih lei ah lei an leh bangin thuk zetin in rai," a ti. Saam 129:3. "Ka ruh pawl an lang thluh. Ka ral pawl cun in zoh ih an diriam ngaingai," tiin rundamtu Jesuh Khrih ih tuarnak a ngankhum a si. Duhdawtmi rualṭha, Jesuh cu ralkap pawl ih an vuak lai ah nangmah le keimah ih sualnak man kan tuar ding cu amah ih taksa rori in a tuar timi thei fiang aw. Tuihni ah tihdamnak cu na covo a si, ziangahtile Jesuh in nangmah hrangah a man a pek zo ruangah. Curuangah Satan in na dam thei nawn lo ding a lo ti tikah Jesuh in ka damnak dingah a man a pek zo, tiin rinnak thawn sim phuang aw. Jesuh ah ka dam zo, natnak in ka parah thu a nei nawn lo, tiin zumnak in phuang aw. Jesuh ih tuarmi hriamhma pawl cu kan damnak a si. Tihdamnak cu na covo a si, ziangahtile Jesuh in na damnak dingah a man a pek zo ruangah.